Wel, os o dda, croeso i roedfa, da nofal Emyr. Mae Gwydion heddi yn bregethu yn St Helens, dwy waith. Ac na'n gweddiadau yr wythnos sydd wedi y sgrin, chi cofiwch nos Fawrth, yn cwrdd fel arfer am 7:45. Ac yna paned y sgwrs yn hi Nia Brown, bore di Mercher. Ac yna bydd Wyn yn trafod emynau, nos Iau ar y sgrin, ac yna clybiau fel arfer nos Wener. Ac yna dy Sadwrn, brecwast dynion am 9:00 yn Holly Bush yn yr Eglwys Newydd. Casgan y mis, wrth chi gweld ar y sgrin, ar gyfer gwaith mae Tom and Eris King yn neud yn Thailand. Ac yna, Roderick wedi bore yma, fawr Nadolig, dim spel i fynd, mae dal tipyn i fynd. Ond bydd y Nadolig ar yn pennau ni cyn bo hir, felly bydd carolau ar y comin, ar y degfed, ac yna gwadeiriol ar yr ail y 15. Ac yna cynio parti Nadolig ar 40 Nos Sul Nadolig. A bydd yna dyflenni ar gael i wahodd pobl cyn bo hir. A wedyn, dydd nesaf, ni'n disgwyl i arwen, os dyw e'n mynd, Rodri Glyn, sydd bellach yn weinidog ar Eglwys Efengylledd Bangor. Gwneud i ni weddio. Diolch i ti Adwydd, am y cyfan wyt ti wedi rhoi ni yn ystod y dydd. Diolch am y roedfa y bore yma, gen i'n gweddio bydde yr hyn glywon ni yn helpu ni gyd, a bydde ni, o byn ohono ni yn gallu dweud bod Iesu Grist yn ddigon, ac bod ni yn fodlon yno ti. Diolch i ti heno am yr arglwydd Iesu Grist, fel ni'n clywed y bore yma, yr unig un i fyw bywyd oedd yn hollol gyflawn, yr un nath fyw i fywyd i dy wasanaethu di, a'r un oedd am gymryd bob cyfle i agosau ata ti. Ac yn y gweddio nawr, bydden ni yn yr un modd am agosau ata ti, ac y bydden ni yn yr wythnos un am blaen ni hefyd am dy wasanaethu di. Ac bod cymaint y bydde eraill sydd yn gallu rhoi pleser i ni yn gweddio Adwydd, bydden ni wir yn gallu dweud. Mae ti yn unig sydd yn bydloni ni yn iawn ac yn llwyr. Adwydd bydd gyda ni nawr, gyda Gwydion yn St Helens, gyda Emyr nawr, bydden ni'n harwen ni. Ac yn ein gweddio, bydden ni yn gwneud y mwyaf o'r cyfle sydd gyda ni, gwneud y mwyaf o'r awr nesaf yma nawr, yn rhoi yn llwyr. Gweddio bydde dysbryd yn disgyn arno ni, ac wrth ni ddarllen dair di, bydden ni'n rhyfeddu eto at dy fawreddi, dy berffeithrwydd di. Y ffaith dy fod ti yn holl ehiog, fel ni wedi gweld trwy Emyr James, bod dim byd yn gallu mynd yn erbyn dy fwriadau di. Mae ti sydd yn rheoli dros bopeth, hyd yn oed gweithredoedd drwg, bod y cyfan yn dy law di, dy fod ti yn codi ac yn gostwng, ac yn dod bod pasau di i ben. Mwyn dod yn y pen draw a agnes i Grist i'r byd yma. A bod y cyfan, hanes i gyd, yn arwen at y diwrnod, i bydd yr arglwydd Iesu yn dod eto yr ail waith, ac yn ei gweddio Adwydd, bydden ni, bob un ohono ni, yn barod ar gyfer y diwrnod hwnnw, ac yn byw yn bywydau, yn meddwl am y dydd yma. Bydd gyda ni nawr, derbyn ni, a maddau ni, bob ai, yn derbyn di, mewn meddwl a gweithred. A diolch bod ni yn gallu dod ato ti, yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dewi. Ni'n mynd i ganid yn gilydd o'r atodiad rhif 4. Mae'r gan gyntaf yma'n defnyddio sawl darlun mewn gwirionedd i ddisgrifio unigolyn neu pobl sydd wedi ymladd, wedi diflasu, sydd yn ofnus, wedi cyrraedd pen ei tenyn mewn gwahanol ffyrdd. Mae'r bennill gyntaf efo darlun o frwydr, yr ail bennill efo darlun o storm, trydydd pennill yn disgrifio anialwch. Ac trwy y profiadau yma i gyd,
trwy'r sefyllfaoedd yma, trwy'r darluniau yma i gyd. Yr un peth ni'n cael ei atgoffa ohono fe, sef mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron, yr un sydd ar ei orsedd, yr un sydd ag awdurdod, mae yn eiriol ar dy ran, a mae yno i ddarparu ar ein cyfer ni, beth bynnag yw'r sefyllfa. Ond ni sefyll, ni ganid yn gilydd. Troi eto heno i lyfr Genesis yn gilydd. Ac i ni wedi cyrraedd pennod 42. Ni'n mynd i edrych ar pennod 42a, 43. Dal i fod yn y ran yma o'r hanes sy'n sôn am Joseph, o'r ffocws yn bennaf arno fe. A fel ni wedi gweld ers sawl wythnos bellach, yn stori Joseph, yn hanes Joseph, mae gennym ni gysgod a mewn ffordd darlun yn cael ei roi i ni mwyn ein paratoi ni ar gyfer yr arglwydd Iesu Grist. Dyna ni'n mynd i weld eto heno yma, agwedd arall mewn ffordd o waith Iesu a be mae Iesu'n ei gyflawni yn cael ei roi i ni trwy hanes Joseph. Felly Genesis 42 a 2. Dyma air Duw. Pan ddeallodd Jacob fod Id yn yr Aifft, dywedodd wrth ei feibion, pan rydych yn edrych ar eich gilydd, clywais fod Id i'w gael yn yr Aifft. Ewch i lawr yno a phrynwch i ni.
mwyn i ni gael byw ac nid marw. Felly aeth 10 o frodyr Joseph i brynu hyd yn yr aifft. Ond nid anfonodd Jacob Benjamin, brawd Joseph gyda'i frodyr, rhag ofn i niwed ddigwydd iddo. Daeth meibion Israel ymhlith eraill i brynu hyd, am bod newyn trwy wlad Canan. Joseph oedd yr arolygwr dros y wlad, ac ef oedd yn gwerthu hyd i bawb. A daeth brodyr Joseph ac ymgrymu iddo i'r llawr. Pan welodd Joseph ei frodyr, adnabu hwy, ond ymddygodd fel dieithryn, a siarad yn hallt wrthynt. Gofynodd iddynt, o ble y deithoch? Ac atebasant, o wlad Canan i brynu bwyd. Yr oedd Joseph wedi adnabod ei frodyr, ond nid oeddent hwy yn ei adnabod ef. Cofiodd Joseph y breuddwydion a gafodd amdanynt. A dywedodd wrthynt, ysbiwyr ydych, rydych wedi dod i weld mannau gwan y wlad. Dywedodd sy'n trwythau wrtho, na arglwydd, mae dyweision wedi dod i brynu bwyd. Meibion un gŵr ydym ni i gyd, a dynion gonest, nid ysbiwyr yw dyweision. Meddai yntau wrthynt, na, rydych wedi dod i weld mannau gwan y wlad. Atebasant, 12 brawd oedd dyweision. Meibion un gŵr yng ngwlad Canan. Mae'r iengaf eto gyda'n tad, ond nid yw'r llall yn fyw. Dywedodd Joseph wrthynt, y gwir amdani yw mai ysbiwyr ydych. Fel hyn, roddir prawf arnoch, cyn wired a bod ffaron ddiw. Ni chewch y madael, oni ddaw eich brawd iengaf yma. Anfonwch un o'ch plith i gyrchu eich brawd, tra byddwch chwi yng ngharchar. Felly y profir eich geiriau i wybod a ydynt yn wir. Os nad ydynt, cyn wired a bod ffaron ddiw, ysbiwyr ydych. A rhoddodd hwy i gyd yng ngharchar am drydiau. Ar y trydydd diwrnod, dywedodd Joseph wrthynt, fel hyn y gnewch, mwyn i chwi gael byw, oherwydd rwyf yn ofni Duw. Os ydych yn wir gonest, cadwer un brawd yng ngharchar, a chewch chwythau glido yd at angen eich teuluoedd, a dod a'ch brawd iengaf ataf. Felly y ceir gweld eich bod yn dweud y gwir, ac ni byddwch farw. Dyna am wnaed. Yna dywedasant wrth ei gilydd yn wir. Rydym yn heiddi cosb o achos ein brawd. A mynd i weld ei ofid ef pan oedd yn ymbil arnom a gwrthod gwrando. Dyna pam y daeth y gofid hwn arnom. Dwedodd Reuben, ond i ddywedais wrthych, peidiwch a gwneud cam ar bachgen, ond ni randawsoch ac yn awr rhaid ateb am ei waed. Ni wyddent fod Joseph yn ei deall am fod cyfieithydd rhyngddynt. A troes yn taeoddi wrthynt i wylo. Yna daeth yn ôl a siarad â hwy, a chymerodd Simeon o'i misg, a'i rwymo o flaen ei llygaid. Gorchmynodd Joseph lenwi ei sachau ag yd, a rhoi arian pob un yn ôl yn ei sach, a rhoi bwyd iddynt at y daith. Felly y gwnaed iddynt. Yna cydasant yr yd ar ei hysynod a mynd oddi yno. Pan oedd un yn agor ei sach yn y llety i roi bwyd i'w asyn, gwelodd ei arian yng ngenau'r sach, a dywedodd wrth ei frodyr, rhoddir fy arian yn ôl, maent yma yn fy sach.
pan nad oedd ofn arnynt. A throesant yn grynedig at ei gilydd a dweud, beth yw hyn y mae Duw wedi wneud i ni? Pan ddeithant at ei tad Jacob yng Ngwlad Canan, a dwyddasant ei holl helynt wrtho, a dweud, siaradodd y gŵr oedd yn arglwydd y wlad yn hall wrthyn, a chymryd mai sbiwyr oedd yn. Dywedasyn neu wrtho, gwir gonest ydym ni ac nid ysbiwyr. Roeddem yn 12 brawd, meibion un tad. Bu farw un, ac mae'r iengaf eto gyda'n tad yng Ngwlad Canan. Yna dywedodd arglwydd y wlad wrthym, fel hyn y cafwybod eich bod yn onest, gadewch un o'ch brodyr gyda mi, a chymerwch id at angen eich teuluoedd, ac ewch ymaith, dewch a'ch brawd iengaf ataf, i mi gael gwybod nad ysbiwyr ydych, ond dynion gonest. Yna rhof eich brawd i chwi, a chewch farchnata yn y wlad. Pan eithant i wacau ei sachau, roedd cod arian pob un yn ei sach. A phan welsant hwy a'i tad y codau arian, daeth ofn arnynt. A dywedodd ei tad Jacob wrthynt, rydych yn fy ngwneud yn ddiblant. Bu farw Joseph, nid yw Simeon yma, ac rydych am ddwyn Benjamin ymaith. Mae pob peth yma erbyn. Dywedodd Reuben wrth ei dad, ceilaf fy nai fab i os na ddof ag ef yn ôl atat. Roedd am fy ngofa ac mi ddof ag ef yn ôl atat. Meddai yntau, ni chaiff fy mab fynd gyda chwi. Oherwydd bu farw ei frawd, ac nid oes neb ond ef ar ôl. Os digwydd niwed iddo ar eich taith, fe wnewch i'm penwyn i ddisgyn i'r bedd mewn tristwch. Trymhaodd y newyn yn y wlad, ac wedi iddynt fwyta'r id a ddygwyd ganddynt o'r aifft. Dywedodd ei tad wrthynt, ewch nôl i brynu ychydig o fwyd i ni. Ond atebodd Juda, rhybuddiodd y dyn ni'n ddyfrifo, gan ddweud, ni chewch weld fy wyneb os na fydd eich brawd gyda chwi. Os anfoni ein brawd gyda ni, fe awn i brynu bwyd i ti, ond os nad anfoni ef, nid awn ni. Oherwydd dywedodd y dyn wrthym, ni chewch weld fy wyneb os na fydd eich brawd gyda chwi. Dywedodd Israel, pam y gwneithoch ddrwg i mi? Trwy ddweud wrth y dyn fod gennych frawd arall. Atebasant hwythau, holodd y dyn ni'n fanwl amdano mewn hunain a'n teulu, a gofyn, a yw eich tad eto'n fyw? A oes gennych frawd arall? Wrth i ni ei ateb, a allen ni ddirnad y dywedau ef dewch a'ch brawd yma? Dywedodd Juda wrth ei dad Israel, anfon y bachgen gyda mi, i ni gael codi a mynd er mwyn i ni fyw ac nid marw, na ni a thithau a'n plant hefyd. Mi a fi yn feichiau drosto. Mi fydda fi yn gyfrifol amdano. Os na ddof ag ef yn ôl atat a'i osod o'th flaen, yna bydda fy'n eog yn dolwg am beth. Pe baim heb oedi byddem wedi dychwelyd ddwywaith erbyn hyn. Dywedodd ei tad Israel wrthynt, os oes rhaid gwnewch hyn. Cymerwch rai o ffrwythau gorau'r wlad yn eich paciau. A dygwch yn anreg i'r dyn ychydig o falm ac ychydig o fel, glid, per, myr, cnau ac almonau. Cymerwch ddwbl yr arian a dychwelwch yr arian a roddwyd yng ngenau eich sachau. Falle mae camgymeriad oedd hynny. Cymerwch hefyd eich brawd ac ewch eto at y dyn. A rhodded Duw holl alluog drygaredd i chwi ger bron y dyn, er mwyn iddo ollwng yn rhydd eich brawd arall a Benjamin. Os gwneir fi'n ddiblant derbyniaf hynny. Felly cymerodd y dynion yr anreg a dwbl yr arian a Benjamin gyda hwy,
ac eithant ar ei taith I lawr i'r Aifft, a sefyll ger bron Joseph. Pan welodd Joseph fod Benjamin gyda hwy, dywedodd wrth swyddog ei dŷ, dos ar dynion i'r tŷ, a lladd anifail, a gwna lef, oherwydd bydd y dynion yn bwyta gyda mi, ganol dydd. Gwnaeth y swyddog fel y gorchmynodd Joseph iddo, a daeth ar dynion I dŷ Joseph. Ond roedd ar y dynion ofn pan gymerwyd hwy I dŷ Joseph, ac meddent, maent wedi dod â ni mewn yma oherwydd yr arian a roddwyd yn ôl yn ein sachau tro cyntaf. Byddant yn rithroc yn ymosod arnom a'n gwneud yn geithion a chipio ein hysynod. Eithant at swyddog tŷ Joseph a siarad ag ef wrth ddrws y tŷ a dweud, ein harglwydd, deithom I lawr o'r blaen I brynu bwyd. Wrth I ni agor ein sachau yn y llety, roedd arian pob un yn llawn yng ngenau ei sach. Rydym wedi dod â hwy yn ôl gyda ni, ac mae gennym arian eraill hefyd I brynu bwyd. Ond ni wyddom pwy osododd ein harian yn ein sachau. Atebodd yntai, byddwch dawel, peidiwch ag ofni. Eich Duw, a Duw eich tad a guddiodd drysor I chwi yn eich sachau, derbyniais I eich arian. Yna daeth a Simeon allan atynt. Wedi'r swyddog fynd ar dynion I dŷ Joseph, rhoddodd ddŵr iddynt I olchi ei traed, a rhoddodd fwyd i'w hysynod. Gwnaethant ei hanreg yn barod erbyn I Joseph ddod ganol dydd, a byddent glywed mai yno byddent yn cael bwyd. Pan ddaeth Joseph i'r tŷ, degasant ato'r anreg oedd ganddynt, ac ymgrymu i'r llawr o'i flaen. Holodd yntai hwy am ei iechyd, a gofyn, a yw eich tad yn iawn? Yr hen ŵr y buwch yn sôn amdano, a yw'n dal yn fyw? Atebasant, mae dy was ein tad yn fyw ac yn iach. Phlegasant ei pennau ac ymgrymu. Cododd yntai ei olwg, a gweld ei frawd, Benjamin, mab ei fam ef ei hun, a gofynodd, ai dyma eich brawd iengaf, y buwch yn sôn amdano. A dywedodd wrtho, bydded Duw yn rasol wrthyt fy mam. Yna brysiodd Joseph a chwilio am le I wylio, oherwydd cyffroed ei dimladau o achos ei frawd. Aeth i'w ystafell ac wylio yno. Yna golchodd ei wyneb a daeth allan gan ymataw a dwedodd, dewch ar bwyd. Gosodwyd bwyd iddo ef ar wahân ac iddynt hwy ar wahân ac i'r eifftiau oedd yn bwyta gydag ef ar wahân, oherwydd ni allai'r eifftiaid gyd fwyta gyda'r Hebreaid, am bod hynny'n ffieifdra ganddynt. Roeddent yn eistedd o'i flaen, y cyntaf anedig yn ôl ei flaenoriaeth a'r iengaf yn ôl ei ieuenctid. A ryfeddodd y dynion ymysg ei gilydd. Cododd Joseph seigiau iddynt o'i fwrdd ei hun. Ac roedd cyfran Benjamin 5 gwaith yn fwy na chyfran y lleill. Felly y fasant a bod yn llawen gydag ef. Amen. Amen. Diolch I Dduw am ei air. O gawn ni air o weddi dyn gilydd. Nawr, nhw'n ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw. Duw holl a lluog. Ie, Duw Abram, Isaac a Jacob. Y Duw oedd ar waith y mywyd Joseph ac yn trefnu iachawdwriaeth i'r teulu yn y cyfnod hwnnw. Ni'n diolch na ti yw ein Duw ni.
Diolch Arglwydd, dy fod ti wedi trefnu iachawdwriaeth ar ein cyfer ni. Trefnu ffordd i ni gael byw ac nid marw. Arglwydd, dyna oedd pryder mawr y teulu ar y pryd. Dim bwyd, dim gobaith. Nynlle ganddyn nhw i droi, ond i'r Aifft ac at Joseph. Ac Arglwydd, na'r unig ffordd iddyn nhw i gael byw ac nid marw. Ac Arglwydd, wrth i ni ddod ger dy bron di heno, ni'n gwybod bod yr un peth yn wir amdano ni. Dim ond un lle sydd gennym ni i droi. Dim ond un sydd gyda yr hyn sydd ei angen arno ni. Dim ond un all ddarparu a roi bywyd i ni, fel bod ni ddim yn marw, sef yr Arglwydd Iesu Grist ei hun. A felly Arglwydd unwaith eto, wrth i ni ddod at y air, wrth i ni feddwl am yr hanes yma, ac Arglwydd, ymwybodol fod yna lot fan hyn, ni'n gweddio bydde di yn siarad am. Ac unwaith eto yn dangos mwy i ni o'r Arglwydd Iesu Grist. Gad i ni gael rhyw olwg newydd ohono fe. Gad i ni i werthfawrogi yn fwy. Ein brawd mawr ni, ein gwaredwr ni. Yr un sydd yn bwydo ni, yn rhannu yr hyn sydd ganddo fe, ac yn rhoi yn rhad ac am ddim i ni. Arglwydd, ni'n gyfarwydd ar pethau hyn. Ni'n cyffesu, ni'n gwybod y pethau hyn. Llawer ohono ni wedi clywed yr gwirioneddau yma ers bod ni yn blant. Ond Dad, ni'n diolch amdano nhw, yn diolch am y gwir, yn diolch am yr efengyl, ac yn gofyn nawr trwy dy ysbryd glân. Arglwydd, wneud i agor ein llygyd ni. Dad, hyd yn oed ar y pwynt yma yn y stori, oedd y brodyr ddim eto wedi adnabod Joseph. Ond nhw ddim yn gwybod pwy oedd yr un yma. Oedd yn trin nhw mor garedig yn y diwedd ac yn rhoi cymaint iddyn nhw. Dad, heno, wneud i agor ein llygyd ni i gael adnabod ein gwaredwr, yr Arglwydd Iesu Grist. A wneud i roi ffydd i ni gredu ynddo fe. Os oes yna rhywun yma, heno sydd yn dal i oedi, ac yn dal i wrthod, yn dal i chwilio am obaith a bywyd mewn rhyw fan arall. Arglwydd, a wneud i ddod â nhw heno i ymgrymu o flaen yr Arglwydd Iesu Grist. Dad, wrth i ni glywed am y newyn yma, ni'n ymwybodol fod yna anghenion o bob math yn ein cymdeithas ni ac yn ein gwlad ni. Dad, ni'n gwybod wrth edrych ar y byd fod yna llawer o fannau heddi, lle mae pobl yn llwgu. Lle does ddim ganddyn nhw yr hyn sydd ei angen arno nhw o ddydd i ddydd. Arglwydd, ni'n gweddio wneud i drygarhau. Ni'n gweddio wneud i godi arweinwyr da a doeth i lywodraethu ac i sicrhau cyfiawnder a darpariaeth. Arglwydd, ni'n gweddio yn fwy ac yn fwy. A bydd y pobl yn dod i sylweddoli, mae dim ond yn Christ, mae bywyd tragwyddol i'w gael. Arglwydd, ni'n gallu llenwi'n boliau ni bob dydd a byddwn ni eisiau bwyd eto'n ddigon buan, ond os i ni'n cael yr Arglwydd Iesu, mae gennyn ni beth sydd ei angen am dragwyddoldeb. Arglwydd, helpa ni felly nawr. Yn ein blinder, ni wedi canu am fod yn llesg ac yn llifedig a falle dyna sut ni'n teimlo heno, wedi blino, yn wan, ac Arglwydd, a wneud i dostyrio wrtho ni. Wneud i roi nerth i ni nawr ag egni a gwna ni'n effro a
ac helpa ni'n eisiau daddoli di arglwydd. Daddoli di mewn gweddi ac ar gan ac arglwydd daddoli di wrth i ni wrando ar dy air di gyda'n gilydd. Helpa ni felly o sgweli di fod yn dda. Derbyn ni nawr yn ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad a rhif 2. Arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Planar gwir yn ein calonau'n ddwfn, traws newidion ar dy ddelw. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu. Tybed beth yw yr mwyaf
llwglyd i chi erioed i bod? Rhain yn pleithni'n bit a lot, fi'n gwybod. A rai falle efo appetite llai. Ni gyd angen bwyd. Os ni gyd yn mynd am gyfnod heb bwyd, mae'r stumog yn dechrau gwneud synnau, yn dechrau teimlo'n anghyfforddus ac yn y pen draw yn dechrau brifo. Beth yw'r mwyaf llwglyd i chi wedi bod? Mae'n deimlad a chyfu, yn dydy. Mae hyd yn oed mynd heb bwyd am ddiwrnod, os rwy'n di wneud hynny, falle hyd yn oed cwpl o ddyddiad, mae'n brofiad ofnadwy. Mae'n anhebygol bod unrhyw un yma, heno, falle bod fi'n wrong, mae'n anhebygol bod unrhyw un wedi eisiau bwyd nes bod nhw bron a marw. Hynny yw'n llythrenol, bron a llwgu. Allai ddim dychmygu sut bysa hynna yn teimlo. Hynny ni mor ffodus yn dyn ni. Gyffredinol yn ein gwlad ni, mae gennym ni fynediad at fwyd, mae yna siope yn lleol i ni, ac mae yna fwyd a diod, mae'r pethau ni angen. Ac oes, wrth gwrs, fi'n derbyn, mae yna bobl sydd yn stryglan, mae yna bobl sydd angen help, a mae'n gywilyddus y cynnydd sydd wedi bod mewn pethau fel banciau bwyd, ond yn gyffredinol ychydig iawn o newyn sydd o'n cwmpas ni, a mae eisiau bod yn ddiolchgar am hynny. Achos dychmygwch siwr bydda hynny. Mae'n wir, mae'n rhan o'r byd heddi, heno, nawr. Y pobl yn llythrenol methu cael gafel ar un o'r pethau mwyaf hanfodol ni angen, bwyd. Dychmygwch mor desbryd bysach chi'n mynd. Dychmygwch mor ddiolchgar bysach chi wrth ddod o hyd yn y pen draw, efallai i rhywbeth i fwyta. Hynny, mae bwyd, falle bod ni ddim yn ymwybodol o hyn yn aml iawn, mae bwyd yn life or death, yn dydy. Ni'n cael rhyw flas o hynny yn y penodau hyn, yn dydy ni. Wrth i'r newyn yma gyrraedd, mae wedi cyrraedd yr aeth, mae wedi cyrraedd yr byd i gyd mewn ffordd, hynny yn sicr yr byd lleol, yr gwledydd o amgylch, a chi'n teimlo hynny i'r byw wrth i'r ymadrodd yma ddod dros sawl gwaith, mae eisiau bwyd pam mwyn i ni fyw ac nid marw. Byw ac nid marw. Dyna'r opsiynau sydd ar y ford fan hyn. Nid bwyd, ond ni angen bwyd neu ni mynd i farw. Felly mae'r holl stori yn y pwynt yma'n cylchdroi mewn ffordd o gwmpas bwyd. Mae'r bobl yma angen bwyd, mae teulu Joseph yn hyn angen bwyd, neu bydden nhw'n marw. A dwi'n syndod wedyn ydy, pan ni'n darllen ymlaen yn y Beibl, a ni'n gweld yn aml iawn wedyn yn y Beibl, mae bwyd a diod, a yr angen am bwyd yn troi yn rhyw fath o symbol o angen mwy. Mae Duw wedi creu ni i angen bwyd a diod mwyn dangos i ni bod ni yn feidrol a bod ni ddim yn gallu byw ar ein liwt ein hunan a bod ni angen rhywbeth mwyn ein cynnal ni. A felly'n gynyddol yn yr ysgrythyr, be ni'n gweld yw fod yr angen yna am fwyd, really, fod ni'n pwyntio ni at yr angen dyfnach yna sydd gyda ni am ddew. Fe yw yr bwyd sydd ei angen arno ni. Fe yw yr un sydd yn ein cynnal ni. Fe sydd yn rhoi bywyd. A dyna ni'n mynd i weld heno, os Duw a'i mynd, yn Genesis 42 a 43. Wrth i ni weld y bobl anghennus, newynog yma, bron a marw eisiau bwyd yn dod at Joseph ac yn cael ei digoni. Mae gennym ni gysgod o ein gwaredwr ni, yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd wedi dod i roi nid just bwyd o ddydd i ddydd,
ond un sydd wedi dod i roi bywyd tragwyddol. Nawr, mae'r darlleniad wedi bod yn un hir, a felly 3 pwynt syml iawn sydd yn ei heno. Y pwynt cyntaf yw hyn. Mae gan y gwaredwr ddigon i'w deulu llwglyd. Dyna'r peth cyntaf ni'n dysgu yn yr hanes yma. Mae gan y gwaredwr ddigon ar gyfer ei deulu llwglyd. Fel wedes i, mae'r penodau'n hir, mae'r stori, y narratif yn hyn yn eitha hir. Felly byddai'n neidio dros y stori chydig bach, ond yn fras, beth sy'n digwydd? Wel, mae blynyddoedd wedi pasio nawr. Mae'r blynyddoedd da wedi bod, a'r blynyddoedd o newyn oedd Duw wedi rybuddio amdano nhw wedi cyrraedd. Mae'r newyn yn lledu, yr angen yn lledu, y bwyd yn rhedeg mas, yr ychydig o pobl falle wedi cadw un ochr yn dod i ben. Ond yna mae pobl yn clywed fod yna fwyd yn yr aifft. Mae yna obaith yn yr aifft. A felly mae Jacob yn anfon y brodyr. Yn anfon nhw i gyd heblaw am Benjamin. Ac fel mi'n gweud, fi'n neidio ymlaen chydig bach, ond maen nhw'n cyrraedd yr aifft, maen nhw'n cwrdd ar dyn yma, dyn nhw'n gwybod mae Joseph yw maen nhw'n gwybod bod yr arweinydd yma, yr arolygydd yma, yr gwaredwr yma, mae ganddo fe fwyd. A maen nhw'n derbyn, ond ydyn nhw. Maen nhw'n llenwi eu sachau. Ac yna mae Joseph wedi trefnu pethau yn dod fel bod nhw'n mynd adre ac yn y pen draw yn dod â Joseph nôl gyda nhw. Ac felly ymhen peth amser maen nhw'n mynd nôl eto. A'r tro yma, maen nhw'n nôl yn yr aifft eto ac maen nhw'n cael eu sachau nhw wedi llenwi eto. A'r tro yma, mae Joseph wedi cael y teulu gyd at ei gilydd nawr yn dod. Mae wedi sicrhau bod yr brodyr i gyd yna ac mae'n eitha doniol a gweud y gwir, mae'n gosod nhw yn ei trefn, ydych chi sylwi ar hynny? Hynny yw, ond nhw'n rhyfeddu, hang on, sut mae di wneud hwn? Achos wedi gosod nhw yn trefn i oedran nhw. A maen nhw yna, maen nhw'n cael iste, a maen nhw'n cael bita o'i fwyd a maen nhw'n llawenhau. Mae'n siŵr mae'r bennod yn gorffen yn dyfa. Pennod 43 yn gorffen. Y fasant a bod yn llawen gyda gef. A felly fi'n gwybod, fi'n neidio dros y stori hir yma, gobeithio bod chi'n gyfarwydd gyda fe, ni wedi cymryd ei fewn, ond beth yw'r darlun sy'n dod drosodd fan hyn? Wel, darlun hyfryd yn dyfa. Pobl llwglyd yn cael ei digoni. Pobl oedd ar fin marw yn cael cymaint ag nhw angen, cymaint ag nhw eisiau, ac hyd yn oed yn cael eistedd i lawr gyda'i teulu nhw a bita o fwrdd y brenin mewn ffordd. Mae gan y gwaredwr ddigon i'w deulu llwglyd. Oedd yn wir am Joseph ac am ei frodyr ond mae hynny'n codi cwestiwn i ni nawr heno. Yr cwestiwn mae'n codi i ni yw, ydyn ni wedi gweld ein hangen ni? Wel, gan bod ni ddim yn byw mewn cyfnod o newyn, gan bod ni yn gyffredinol efo gymaint o bethau a pob dim i ni angen o ddydd i ddydd, ydych chi wedi gweld eich angen? Fi ddim yn sôn nawr am fara, fi ddim yn sôn ydych chi eisiau bwyd, ydych chi'n edrych ymlaen i gael biscuit ar ôl yr oedfa. Fi'n gofyn, ydych chi wedi gweld angen eich enaid chi? Ydych chi wedi gweld eich angen chi am fywyd? Ydych chi wedi edrych ar y byd o'ch cwmpas chi a wedi sylweddoli? Dim byd fan hyn sydd yn fy nigoni i. Dyw'r byd o'n cwmpas i, does na ddim bywyd
i'w gael fyna. Ydych chi wedi, falle bod chi'n bod yn chaso ar ôl pethau'r byd yma a di ffeindio dro ar ôl tro na, maen nhw jyst yn eich siomi chi, maen nhw'n redeg mas, maen nhw'n eich gadael chi i lawr. Ydych chi wedi cyrraedd y pwynt yna lle chi'n gwybod, mae rhywbeth ar goll. Mae rhywbeth ar goll yno fi. Mae rhywbeth fi angen a sa'n gallu ffeindio fe yn y byd o'n cwmpas i. A ydych chi wedi cyrraedd y pwynt lle chi'n newynu. Ma'ch bola chi'n brifo, chi eisiau y peth yma sydd ar goll arnoch chi. Os felly, mae gan y gwaredwr ddigon i chi. Stopiwch edrych yn y llefydd yna. Stopiwch meddwl bod rhaid i chi rhywsut achub eich hunan. Mae Iesu'n dweud yn dydy, gwyn neu byd y rai sy'n newynu ac yn sychedu am gyfiawnder. Os can't hwy ei digoni. Hynny yw, mae'n dweud, os ych chi wedi cyrraedd y pwynt yna lle chi yn sylweddoli, chi angen help, a chi'n galw allan, a chi'n chwilio, a chi'n dod ato fe, mae ganddo fe ddigon. Oedd y disgrifiad hyfryd yna yn y benodau blaenorol yn dweud fod Joseph a'r gweithwyr bod nhw wedi bod yn casglu'r holl yd yma yn y stordau mwy na gallwch chi gyfri. Ond wedi codi trac o faint oedd yna. Chi bron yn gallu dychmygu pan oedd yr newyn wedi dod a maen nhw'n agor y drws a mae'r digonedd yma'n gorlifo mas. Dyma fe. Betwch, cymerwch, derbyniwch. Dyma'r unig ffordd i fyw ac i ddim marw. Iesu yw'r un sydd wedi dod. Mae'n galw ei hun yn fara y bywyd, yn dydy. Fe yw'r bara sydd wedi dod i lawr o'r nefoedd. Mae yn ddigon. Mae fendith e'n gorlifo a mae'n galw y llwglyd i ddod ato fe. Y peth cyntaf, mae gan y gwaredwr ddigon i'w deulu llwglyd. Os chi eisiau bywyd tragwyddol, os chi eisiau maddeuant pechodau, os chi eisiau perthynas cywir gyda Duw, os chi eisiau bod yr hyn chi wedi cael eich creu i'w fod, dyma lle i ddod. Ond beth yw'r gost? Wel, fan ni'n dod i'r ail bwynt. Yr ail bwynt yw hyn, mae'r gwaredwr yn rhoi yn raslon i'w deulu anghennus. Mae'r gwaredwr yn rhoi yn raslon i'w deulu anghennus. Eto, fe'n neidio dros y stori chydig bach, ond chi'n cofio mae'r brodyr, maen nhw wedi bod i'r Aifft y tro cyntaf yna, maen nhw wedi llenwi eu sachau, ac maen nhw ar eu ffordd nôl, ac ar y ffordd nôl maen nhw'n cael sioc. Wrth stopio mewn llety, mae un ohonyn nhw yn agor eu sach, ac yn ffeindio, nid jyst yr bwyd ond nhw wedi prynu, ond yr arian hefyd. A maen nhw'n cael bach o panic. Be mae Duw yn ei wneud fan hyn? Ac yna, ar ôl cyrraedd adre a dadbacio'n iawn, maen nhw a Jacob yn cael sioc fwy fyth wrth sylweddoli bod nid jyst yr bwyd i gyd o'n nhw angen yno, ond mae'r arian i gyd yno. Be sydd wedi digwydd fan hyn? Wel, mae'r gwaredwr wedi rhoi yn raslon i'w deulu anghennus. Oedd yr hyn oedd ganddyn nhw, yr hyn oedd angen arnyn nhw, yr hyn maen nhw wedi i dderbyn, nath e ddim costio unrhyw beth iddyn nhw. Mae'n cael ei dderbyn yn rhad ac am ddim. Fi wrth y modd efo freebies. Chi'n hoffi freebies? Hynny yw, mae cael rhywbeth am ddim yn gwneud e hyd yn oed yn well ydy. So os chi erioed wedi cael y profiad, mae'n digwydd weithiau, chymod chi, enghraifft ti'n mynd am bryd o fwyd ac yn ffeindio mas ar y diwedd mae rhywun arall wedi talu drosto chi, a maen nhw'n dweud, chymod, peidiwch poeni, mae hwnna'n ddim y tro yna. Gret yma. Yn wych. Ond dyna sy'n cael ei gynnig i ni, chi'n gweld.
Os chi yn barod i weld eich angen, bod chi ddim yn gallu ennill bywyd i chi'ch hunan. Os ych chi yn sylweddoli bod chi ar goll a bod chi angen gwaredwr, os chi'n dod at y gwaredwr ac yn gofyn ganddo, fe wneith e roi, a fe wneith e roi hynny yn rad ac am ddim. Mewn ffordd oedd Joseph yn cymryd y gost arno fe ei hun mwyn bwydo ei deulu. A mae'r arglwydd Iesu Grist wedi cymryd y gost arno fe ei hun. Mae wedi gwneud y cwbl. Dyna yw'r efengil yn dyfa. Bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cymryd ein pechod arno fe, ein drygioni a'n euogrwydd ni, a'i fod e wedi marw ar y groes yn ein lle ni, a fod e wedi talu'r ddyled yn llawn, a wedi cymryd y gosb yn llawn, a wedi yfed y cwpan i'r gwaelod. Mae'r holl termau a'r darluniau gwahanol yma sydd i gyd yn dweud yr un peth, sef bod e wedi gwneud y cwbl. Dim mwy gyda ni i'w gyfrannu at ein iachawdwriaeth trwy ras, rydych yn gadwedig, trwy ffydd. Oedd y brodyr yn disgwyl gorfod talu. Ond nhw wedi dod ag arian, pan maen nhw'n mynd nôl yr eildro, maen nhw'n mynd gyda'r arian eto, jyst rhag ofn bod nhw rhyw gamgymeriad di bod. Ond unwaith eto, nawn ni weld pan maen nhw'n gadael yr eildro, maen nhw'n gadael am yr arian yn y bagiau unwaith eto. Falle bod chi wedi dod at yr eglwys, wedi dod at y Beibl, wedi dod at yr arglwydd Iesu Grist, ac o'ch chi'n disgwyl gorfod gwneud rhywbeth. O'ch chi'n disgwyl, falle bydd e'n maddau fi os ydw i'n gwneud hyn, os ydw i'n newid hyn, os ydw i'n ymdrechu fwy fel hyn. Ond na, mae'r gwaredwr yn rhoi yn rhaslo. Mae'n dweud wrthyn ni, rhod y arian nôl yn dy fag. Your money's no good here. Mae Iesu wedi talu y cwbl. Fan hyn nawr ni'n dod i'n pwynt ola ni. Pwynt ola yw hyn. Pam bod Joseph yn ymddwyn fel hyn? Mae'r gwaredwr yn dosturiol wrth ei deulu edifeiriol. A dweud na to. Mae'r gwaredwr yn dosturiol, mae'n tosturio wrth ei deulu edifeiriol. Yr reswm o'n eisiau darllen y ran hir yma o'r hanes yw achos mae'n helpu ni ddeall chydig bach yn well beth sy'n mynd mlaen. Mae'n ddarn ryfedd o'r stori yn dydy. Mewn ffordd mae'n hirach na falle byddwn ni'n disgwyl, byddwch chi bron di disgwyl, wel na fe, mae brodyr Joseph yn mynd i'r Aifft, a maen nhw'n cwrdd â Joseph, mae Joseph yn datguddio ei hun, helo, Joseph sy'n fi yn fyw, wedi'r cwbl, a naillai bydde fe jyst yn lladd nhw, achos bod e mor grac gyda nhw am beth o'n nhw wedi wneud. Neu bydde fe'n maddedd yn nhw a na fe, nhw'n ni symud ymlaen, Dere a Benjamin a Jacob lan fan hyn a the end. Ond nid dyna sydd yn digwydd. Mae'n fwy cymleth na hynny. Mae Joseph am gyfnod hir yn cuddio ei hun. A mae Joseph yn gofyn yr holl gwestiynau yma wrthyn nhw. Sut ma'ch tad? Os brawd arall dych chi, ydy e dal yn fyw? Pam bod e'n taflu nhw i'r carchar? Pam wedyn bod e'n cadw Simeon ac yn anfon y gweddill nôl? Yr ateb fi'n meddwl yw hyn. Oedd Duw wedi gwneud gwaith mawr ym mywyd Joseph. Yn yr holl blynyddoedd yna, yr amser efo Potiffar, a'r amser yn y carchar, yr holl profiadau anodd yna, oedd Duw wedi gwneud gwaith mawr yn Joseph. Yn ei sancteiddio fe, yn dysgu gostyngeidrwydd iddo fe, yn galluogi fe i faddau. Ac i adael yr gorffennol yn y gorffennol. Oedd Joseph nawr eisiau gweld oedd unrhyw newid wedi bod yn y
brodyr. Hynny yw, fi'n siŵr wrth weld y brodyr yn dod bod pa math o beth yn mynd trwy feddwl wel, hang on, lle mae Benjamin? Os beth i digwydd iddo fe? Ar ôl i nhw fy ngwerthu a nathon nhw symud ymlaen a cymryd pethau mas ar y brawd arall. Sut maen nhw'n mynd i ymddwyn nawr? Ydyn nhw dal mor fawch? Ydyn nhw dal mor gas? Be maen nhw'n mynd i wneud am Simeon? Ydyn nhw'n mynd i adael yn y carchar? A na fe, wel, ni di dianc nôl i'n gwlad yn hunan gyda bwyd sdim ots am Simeon, neu ydyn nhw yn mynd i ddod yn ôl? Sut maen nhw'n mynd i ymateb i Benjamin yn cael ei drin fel ffefryn wrth y bwrdd bwyd ac yn derbyn 5 gwaith cymaint a phawb arall. A chymod beth sy'n dod yn gynyddol amlwg trwy'r penodau yma yw fod na newid wedi digwydd yn y brodyr yn does. Mae'n subtle, ond ar sawl pwynt wrth i Joseph ei siarsio nhw ac wrth iddyn nhw gael eu carcharu ac yn orffen nhw adre, maen nhw'n teimlo rhyw euogrwydd yn does. Mae'n amlwg bod yna rhyw edifeirwch yma. Maen nhw'n ymwybodol ni wedi gwneud rhywbeth o'i le. Mae Duw yn gweithio fan hyn oherwydd y ffordd wnaethon ni gamdrin ein brawd a'r ffaith bod ni ddim wedi gwrando arno fe a tosturio wrtho fe. Ond maen nhw nawr yn edifeirio. A felly mae Joseph yn tosturio wrthyn nhw. Dyw ddim yn talu drwg am ddrwg. Wrth i gweld nhw a clywed yr hyn maen nhw'n dweud ymhlith ei gilydd, mae'n crio. Wrth weld y teulu gyd yno efo'i gilydd, mae'n wylo. Yn tosturio wrth ei deulu. Mae'n waredwr i ni hefyd. Gwaredwr sydd yn gallu'n hachub ni, a darparu ar ein cyfer ni. Gwaredwr sydd eisiau cwrdd ar angen yna yn rad ac am ddim. Gwaredwr sydd eisiau'n hachub ni, heb bod e'n costio dim i ni. Beth sydd angen i ni wneud heno? Wel, ateb y Beibl yw hyn. Edif ar hewch a chredwch yr Efengyl. Mae eisiau ni edif ar hau. Mae eisiau ni ddod a sylweddoli ein hangen ni, ac y reswm am yr angen yna sydd yno ni yw achos bod ni wedi pechu, ac achos bod ni wedi gwrthryfela yn erbyn Duw, a mae eisiau ni droi o'n pechod a chredu'r Efengyl. Mae eisiau ni ddod ac ymgrymu gerbron Duw a cyffesu ein bai. Mae eisiau ni ddod a dweud, fi'n heiddi dim ger dy fron di. Os nawn ni hynny, nawn ni ffeindio fod yn tosturio. Mae'r arglwydd yn dosturiol. Mae'r arglwydd yn drigarog ac yn raslon ac yn barod i fadde. Dwi ddim yn dal dig. Dwi ddim yn talu'r pwyth yn ôl fel petai. Os y'n ni'n dod ac yn ymddeheirio ac yn ymostwng o'i flaen, mae'n barod i'n derbyn ni. Felly dewch heno, dyna mae stori Joseph yn dweud wrthyn ni. Dewch heno yn eich angen, dewch heno i gael eich digoni, dewch i lenwi'ch boliau. Os chi teimlo bod chi ar fin marw a bod dim gobeith gennych chi, dewch ato fe, dewch i'r wledd, dewch i dderbyn gan y brenin mawr ei hun, dewch i dderbyn bywyd yn rad ac am ddim. Dewch at y gwaredwr mwyn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd. Emyr sy'n sôn am y gwahoddiad yna i ddod. Hyfryd lais, Efengyl hyn, sydd yn galw pawb i'r wledd. Mae gwahoddiad llawn at Grist, oes, i'r tlawd newynog trist.
pob cyflawnder ynddo cewch, dewch a chroeso, dylodion, dewch. Talodd Crist anfeidrol iawn ar y croesbren un prynhawn. Llifodd ar galfaria fryn, ddŵr a gwaed i'n golchi'n wyn. Iach awdwriaeth sydd heb drai. Dewch i'r ffynon, aflan rai. Na ni sefyll i ganu. I ymateb i'r gwahoddiad yna heno. I ddod i'r wledd arglwydd, i ddod ac i fwydo i ar yr arglwydd Iesu Grist, i gael yn digoni ganddo fe. Dad, nertha ni, mi'n cyflwyno'r wythnos sydd o'n blaen ni, a beth bynnag fydd rhaid i ni wynebu. Arglwydd ar wneud i dostyrio wrthon ni, a'n helpu ni ym mhob ffordd. Am bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist.